dengar suara buaya? Banyak yang kira buaya cuma diam dan menyeramkan, tapi faktanya buaya punya suara unik yang bisa bikin merinding. Mulai dari geraman berat mirip singa, desisan keras untuk mengusir musuh. Jadi, kalau suatu malam kamu berada di tepi sungai dan terdengar suara berat yang menggetarkan udara, itu bukan hantu, itu suara buaya yang sedang berbicara